Kennt die eigentlich? Wart einmal. Eigentlich mit der Orgel reinhalten. Готов! Давай! Orgel, Feuer frei. Приказ ясен. Neihalten. Ja, ja, die Bude is schon mal abgerissen. Wo war der Plan? Noch e Ladung. Приказ ясен. Снаряды кончились! Я жду команды. Oh, Ladung geht noch. Нужно достать боезапас! Здесь, товарищ командир. Ja, pass auf. Kommando zurück. Давай. Nachladen. Куда делись нападающие? Aha. Мы под огнём! Вижу противника! Все в укрытие! Огонь! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Okay. Там, впереди, кто-то есть. Куда делись нападающие? На них! Worauf warten wir? Fahren wir! Ladies. Мы под огнём! Rückwärts. Порядок. Ich bin bereit. Да? Что? Шевелись! Здесь, товарищ командир. Ja, ja, es hat doch was gebracht, gell? Worauf warten wir? Pass auf, da kleine Reparatur, da genauso. Mei Orgel, schon wieder einsatzbereit. Начали! Ja, pass auf, jetzt hab ich grad den Sturmtiger und da hinten war noch was. Да. Что делать? Pass auf. Командир. Er ist schon wieder fit. Давай! Worauf warten wir? Да. Начали! Я жду команды. Да. Что приказано? Здесь, товарищ командир. Начали. Что? Давай, шевелись. Да. Ja gut, hier so rüber, geh. Давай! Ich muss auf der Hut sein. Fahren wir. Ja, pass auf, jetzt schau ich mich nach. Под обстрелом! Los, Scheiße. Я жду команды. Давай! Мы под прицелом! Под обстрелом! Ja gut, die war's schon. Ziel im Visier. Worauf warten wir? Да, пошли вперёд! Ja, Vladimirov, fahr du mal viri da. Los, weiter. Здесь, товарищ командир. Когда? Ja, und? Каков приказ? Mein Gott, ha? Die Vollspack immer. Eine Katastrophe, du. Los, Bewegung! Давай! Двигай! Herr Sturmtiger, ich komme. Do, ja, des Glump. Куда делись нападающие? Держи их! Oida. Ja gut, wir hobn na. Ja, die zwo do. Пошли вперёд! Здесь, товарищ командир. Aber die Basis hab ich, gell? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Вперёд! Давай! Ich muss auf der Hut sein. Jetzt könnt ich dann glei mol die Dinger nemme. Widder hinten, ha? Alles läuft nach Plan. Hat der spaziert oder wie? Ziel im Visier. Motor starten. Do sind die noch net drüben. Do schlafen die, oder wie? Я жду команды. Los, weiter! Man schießt auf uns! Man schießt auf uns? Wer denn? Я ранен, господи, ранен! Ziel im Visier! Ja, Blechgibi. Wie geht's weiter? Мы под прицелом! Боезапас подходит к концу! Motor an! Man schießt auf uns! Da noch nach hinten. Давай, давай, давай! Мы под прицелом! Снаряды, живо! Под обстрелом! Здесь, товарищ командир! Scheiße. Ich habe zu wenig Munition! Ja, Mann. Вперёд, товарищи! Hol dir eine. Es kann losgehen. Ich bin bereit. Ein neuer Befehl ist fällig. Что делать, товарищ командир? Никаких шансов. Die Herrschaften. Ja, des is grad die Frage, tut noch mehr? Nee, oder? Im Grunde kann's mir wurscht sei. Туда нам не пройти. Что приказано? Ja, wie schaut's denn aus? Miegt des nimmer? Не подходи. Ещё давай! Я жду команды. Двигай! Слушаюсь. Здесь, товарищ командир. Es kann losgehen. Los! Ach so. Ich hab grad e bissel geschlafen, gell? Мы под огнём! Holen wir sie uns! Motor starten! Los geht's! Готов! Вперёд! Никак! Понял. Pass auf, meine Munition, ja, wie schaut denn aus? Mag der nimmer. Товарищи, вперёд! Ein neuer Befehl ist fällig. Okay, und los! Слушаюсь. Теперь давай. Oh Gott, da kriegt die Krise, gell, mit die Panzer. Jeder fahrt wie besoffen umeinander. Готов. Есть. Und der Wladimirow. Der braucht was zum Ballern. Здесь, товарищ командир. Ich weiß ja net. Du störst ein bissel. Когда? Шевелись! Слушай! Не выйдет! Pass auf, klangt des schon, oder? Теперь пошёл! Los, Bewegung! Freunde, wir kommen! Motor an! Und machen noch ein bissel Klarholz. Ja, steht da was? Ach so, keine Sau daheim. Вижу противника! Все в укрытие! Da sind sie. На нас напали! Мы под обстрелом! Ziel im Visier! Давай! Никак! Я жду команды. Pass auf, meine Reparatur. Товарищи! Hol mich da. Вперёд! Ещё давай! Und jetzt hätt ich da die große Fabrikhalle, gell? Du, schau mal noch. Ich mein, da erwartet mich bestimmt was. Ich weiß net, kann ich da durchfahren? По нас стреляют! Мы под прицелом! Na toll. Hey, da hab ich grad mein Ding verschwendet, gell? Motor an! Mein Luftschlag. Не выйдет! Шевелись! Wie geht's weiter? Scheiße, wie kommen wir da hinten? Wahrscheinlich hinten rundum, hä? Вижу противника! Все в укрытие! Feuer frei! Мы под обстрелом! Feuer! Ein neuer Befehl ist fällig. Los, Bewegung! Alles läuft nach Plan. Да. Pass auf. Sie sin do. Ja, die Reparatur. Macht ja nix. Вперёд! Ein Arbeitsverweigerer. Я жду команды. Давай, шевелись! Ich glaab, do muss ich wohl oder übel hinten rundum, hä? Alles läuft nach Plan. Okay. Was sagt denn? Vielleicht komm ich aber aa do an der Seit vorbei. Wo fahr ich dann hin? Do durch? Nee, oder? Außen rundum. Los, Bewegung! Los geht's! Вперёд, товарищи! Давай! Начали! Давай, шевелись! Worauf warten wir? Двигай! Каков приказ? Я не подхожу. Pass auf, er fahrt voran. Каков приказ? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Fahren wir! Готов! Давай, шевелись! Ich setz mich durch.